Tabe, Bu, niga paling maperru ko anak e? Makna atau bapakna? Makna atau bapakna? Hah? Makna? Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal munafikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahda. Ibu Erni di lingkup Dinas Pendidikan yang kami hormati, kami muliakan, para ini mana papenre botting dari Alla Limpo. Yang kami hormati, kami muliakan keluarga besar mempelai wanita Ibu Erni yang hadir. Yang besar tidak disebut gelar, pada di mana pada kaki upakalebbi. Yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama. Yang mudah-mudahan pada kemanangi namasi Puang Allah Ta'ala. Amin. Bapak Ibu seluruh hadir, Murusidi mi urampeangngi botting parue, nangngi matennikka di? Ya, alhamdulillah. Berarti matu malam pertama. Insyaallah. Makkedai Nabitta, aja lalo de musibawa matinro kallolo na anak dara. Botting kallolo na anak dara. Aja lalo de tasibawa matinro siminggu kaminang cinampe. Ya, ini laki-laki pelayaran, aja jolo tajokka. Siminggu itu kaminang cinampe. Siminggu kaminang cinampe, aja lalo de tasibawa matinro. Iya ko botting kallolo na anak dara. Ah, iya mi ko janda sibawa duda, namo tellungesso mi, wedding kallolo ko purai. Makanya ada namanya berbulan madu. Kanjanya lalo sebenarnya itu siuleng pa nappa weddingngi kallolo ko purai. Ah, karena ini penting. Ah, selanjutnya, idi botting aronewe sekarang itu kita sudah jadi suami. Biasa ro kita masih perjaka, sekarang kita suami. Suami itu surga abadi milik istri. Iya tosi ko istri, idi Bu Erni, istri istana tempat istirahat untuk suami. Jadi upasangi, ko engka lakketta tudang-tudang sideppeta, aja muterima noko, aja muterima nenna, aja muterima temussu, aja muterima ngomel. Harus banyak senyum. Nasaba jama-jamanna tu benewe, litaskunu ilaiha, menjadi penyejuk hati untuk suaminya. Tapi idi aronewe mengerti tokki, ya ko engka ki lisu, ko wenni-wenni ki lo makkandang, tatti 12 tallisu, kan macai benewe. Ah, harus ki saling mengerti. Tapi insya Allah kita botting makkunrai murah senyum, cantik topa. Ah, Bapak Ibu sekalian hadir. Tudang-tudang aro denre lettuku takko tuju mata mani ha botting makkunraie. Tuju mata mi ya, de utangngai. Meci ame lakkena kutangngai, laleng atikku. Bae, upa pagaha botting arone lolongengngi botting makkunraie we. Upa pagaha arone lolongengngi Erni, maka mana cantik ladde wita. Bae, wasa mekko mi India siba Thailand mega tau cantik. Ternyata pale ko kaboe mega mato. Oh, kallolo garetta silolongeng anak dara cantik, pada muita pasanganna Keng siba Maudi. Bae, napa lah ibu-ibu sinetron? Penonton topi ustaz ya. Ah, silolona aku tenang. Ah, Bapak Ibu saudara hadir, selanjutnya, kata ulama, saya studi banding wakili Majelis Ulama Sidrap di Surabaya, pesenna gurutta, makkedai, aja lalo makkarawa botting arone, aja lalo matu tamakkarawa ko botting, ko malam pertama sebelum patamma i jolo korangnge 5 juz. Tu lima perasa di, 5 juz. Nah, itu namanya 5 juz. Ya, harus ada pemanasan, Bapak Ibu. Makanya Nabi itu mencumbu dulu istrinya. Ko meki maccio ko Nabitta. Nappa mubaca la ilaha illallah akka siratu. Nappa tabaca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad akka siratu. Engka sibakku, Pak, wettunna depa na botting paru lebih 10 doang napala. Tapi wettunna naseng Pak Ustaz botting paru ka, aja na makkeda 10 doang, aja na makkeda dua doang. Namo naseng bismillah, cedde to lupa bacai. Onro sikanna. Ah, iya pale ko de tulle baca maneng ero tasengnge, oh, wasengnge nangero, iya nabawa tabaca. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Ah, upasangi botting aronewe, Bu Erni, aja lalo talengngi lakketta, aja lalo talengngi lakketta ko malam pertama sebelum. Tanya dulu, apakah engkau sudah baca doa atau belum? Magai, yakkitaorangngi narekko arone mammali-mali ko malam pertamai, makkunrai de namainga ko malam pertamai nasaba masekani, yakkitaorangngi matu anakna mancaji amporong. Makanya, aja lalo malengngi lakketta narekko depa tatane, sudahkah engkau baca doa atau belum? Minimal dibaca, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Ah, Bapak Ibu seluruh hadir. Selanjutnya, iyapa nawedding botting aronewe naseng panritae, iya ko nulle maccenneri akkapitu dapurangnge. Aga bettuangenna ro? Makkeda, idi aronewe kewajibatta tu passediangngi beneta aju, kaju, waju, aju-aju. Engka maneng mero. Tapi gare, paki gare limatta. Patattola dai. Oh, emang kita tadda aju-ajunna. Aju, kaju, waju, aju-aju. Upabbasa gauli supaya lebih mudah tapahang. Makkeda idi aronewe, passediangngi matu beneta kipas. Alletti kulkas, alletti kompor gas, alletti tas, alletti emas, alletti otoras. Wah, insya Allah mega dina pelayaran. Nah, tapi perlu tapahang makkeda, namo engka kipas, engka kulkas, engka emas, engka otoras. Tapi ko degaga pacasmu, lisu bawani jolo lo alla limpo, mangoto ambulans. Mabbura, apa namo maga garettana botting arone, namo maga kanjana jamanna botting arone, namo maga eganna dina botting arone, ko de gaga marupe, sabbaraki. Tapi insya Allah matadda nangi wita. Bapak Ibu seluruh hadir, selanjutnya, keuangan dalam keluarga, botting arone, istri yang pegang. Upasengngi ndi, upasengngi silessureng, makkeda iya tu di e jama-jamanna tu makkunrai bendahara. Alengngi beneta na alena matoroi. Apa engka toje arone, mana kan lemari memang iseng-iseng kulkas e. Iseng apa beressengnge? Iseng na loboe. Woi, tania jama-jamatta arone wi tu alena metta pisajinna, alengngi beneta na alena matoroi. Tapi engka toje baine, iya alengngi de na alena matoroi bai, mana ka menang malli wajaju panno lima lemari. Iya kasi lakkenna Allah, eppa bawang nallengngi, iyaro lagi engka cakar siddi. Aja. Usahakan idi atoro idi sibawa madeceng. Selanjutnya, nonnoi garettana botting aronewe. Ko engka arone de nahargaiwi keluargana benena. Nonnoti cantikna botting makkunraie, ko engka botting makkunrai de nahargai keluargana lakkenna. Jadi upasengngi sijinna lakketta sijitta to, sijinna baineta sijitta to. Itu insya Allah akan membuat langgeng hubungan kita. Nasaba engka arone, wai, ko tomatoanna engka pole bae. Nalli aje pelo kami nama suli e, yako bapakna engka pole. Yako matuanna engka pole, paling ico nalliangi, tali massabu sibukku. Engka to botting makkunrai ko makna engka pole, kanja paga batena made, mak, ko gitu tu dah, mak, he. Aga melo tanre, mak. Welliangi ga, mak, iti, una supa lakorangi, mak. Ko gitu, mak, kamera utama, mak, benni, mak. Alaki matu, aga-aga, mak, ko meki lisu. Kanja paga batena made, iko engke makna. Tapi ko matuanna engka pole, nappi arung tono nangkalinga, massulo papa di tappan. Engka siru tomatoammu pole alla limpo, bawa beppa taccedde, iya lengi di tak 2 juta lisu, aja. Usahakan indi pappada-padai, sijinna lakketta sijitta to, sijinna beneta sijitta to. Insya Allah, tapi insya Allah karena mereka sudah sarjana, insya Allah bisa mengelola suami istri dengan baik. Amin. Bapak Ibu saudara, tapi na, namo tu lalangi allebinange, de gaga bulu tang engka tumpuangenna, de gaga salo tang engka lekorenna, de gaga allebinangeng tang engka susana. Idi mini bawa matoro sibawa madeceng. Bapak Ibu saudara hadir, selanjutnya upasangi sewaktu-waktu paresse-resse HP na lakketta, magai maderri tu engka arone, anti asenna sisenna, noki ko HP na anto. Maderri tu engka arone, Fatma asenna sisenna, noki ko HP na punggawae. Aja, paressa-ressa lalo HP na. Aja mau muturi paressai, apalagi narekko mello WC lakketta bato HP. Hai, paressa-ressa lalo na HP na. Aja mau taturi paressai. Bapak Ibu sekalian hadir, nasaba pada maloloki wita, meka pagguruki pabbura malolo pulana dua. Engka tundi napake-pake panritata supaya terima lolo pulane natangnga tauwe. Nomoro siddi. Iya ko makkarawa bungaki ko malam pertamai, docili najo beneta takarawa. Magai, namo maga pattoana makkunrai de napinre tu docilinna. Iya, itu pabbura, iya, pabbura malolo pulane itu titamui de napinre tu docili. Makanya ko makkarawa bungaki, docili najo beneta takarawa. Yang kedua, pabbura malolo pulana, iya ko puraki berhubungan pertama, nappa meki lanjut hubungan kedua, aja lalo jolo tapatterru sebelum. Alaki wae jo ko kacae. Nappa iyaro wae ko kacae tabacangi inna a'tainakal kausar akkatellu. Karena Telaga Kausar itu tidak pernah kering. Insya Allah kita semua yang ada di sini minum di Telaga Kausarnya Nabi nanti di akhirat. Nappa tabacang salawa akkapitu. Inna a'tainakal kausar akkatellu, salawa akkapitu, nappa tinungi sipadua beneta. Nappa ki lanjut. Barakka ero, insya Allah, ya ko itu tapake, insya Allah turi malolo pulana kitu natangnga tauwe. Tapi ini, Bu, berlaku untuk pengantin baru. Untuk pengantin 60 tahun ke atas, aja tapake. De to malolo pulana, nappatta matoa pulana. Bapak Ibu saudara hadir. Ko meki mita makkunrai kanja, makkeda hadisna Nabitta, "Iza nazarta alaiha sarratka." Iya ko itangngai mappakario-rio. Tapi gare, tangnga gare benita, cinampai. Weh, maka tu sadi mappakario-rio mo. Alhamdulillah. Keteranganna botting arone mi, natangngai benina mappakario-rio. Jadi iya botting makkunrai burni ciri wanita soleha. Apa engka toje tu maderri makkunrai ko pas itu Jumatai, macam patappana, massulapa appa, pada ko pura manre puacukka. Weh, senyum-senyum toki cedde, tapi insya Allah macantik na murah senyum. Bapak Ibu sekalian hadir, upasangi botting makkunraie, pakanjaki lali bateta madai lakketta. Nasaba ko wita-wita garetta na botting aronewe, lao rasa wettunna kallolo, de'na dua tellumi anak dara pura nabote. Makanya apa tajagai? Jaga kepalanya supaya tetap tenang, jaga hatinya supaya tetap senang, jaga perutnya supaya tetap kenyang, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Insya Allah itu nasihat terruki lakketta. Nasaba botting, iya meto tu, Pak, makkunrai perlu mito saya ladde, Pak, benewe. Magi, Pak, na perlu saya ladde bene, kelebihanna, Pak, bene luar biasa. Maderri apa engka wita bene kasi mattengangi mannasu. Mattengangi kasi mannasu massessa tui. Mattengangi massessa masserri tui. Mattengangi masserri engka to anakna nepa. Mattengangi masserri massessa mannasu engka anakna nepa. Sempat to ma Facebook sibawa ma TikTok. Tapi tuju maneng, degaga salah. Luar biasa ni sange baine. Tapi kapang kalakkai mattengangi ma HP. Podangi makkeda jagai jolo anakta cinampa bapakna. Iya ko tania HP salah passe, anak-anak tapassolla ko de nakkerra. Luar biasa ni sange baine. Makanya sayangilah istri kita. Cintailah istri kita. Bapak Ibu saudara hadir, terakhir sekali karena mecawe Jumat. Engka ti baca-baca, ya ko iye mabbarakka, insya Allah, mudah-mudahan segera dikaruniai anak. Engka tu rahasiana supaya dena kagugura benewe, dena sesar benewe. Aga rahasiana, Ndi? 1 sampai 4 bulan matu, monro tampuna beneta, 1 sampai 4 bulan, bacakan ki di perutnya nah, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Ya ko depe tasibaling atau loki majama, engka pi lisu, bacakan ki, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Nasaba itu akan membuat janin kuat. Mabelai pole keguguran. Insya Allah tidak keguguran. Namo mani mareso karena jama-jamanna toha. Namo mani mareso, insya Allah barakka itu, Pak, tidak keguguran. Apa dibacakan? Ya Hayyu, Ya Qayyum. Ya Hayyu, Ya Qayyum. 1 sampai 4 bulan. 4 sampai 9 bulan, bacakan ki Ya Musawwir. Ya Musawwir, supaya anakta sempurna, anakta bentuknya sempurna, jauh dari disesar, tidak prematur, mabelai pole ika deni kaca, bahkan lahirnya sempurna, tidak prematur. Aga bacangi, Ya Musawwir, Ya Musawwir, supaya anakta nanti keluar sempurna. 10 tanna. Ko nadapi sera uleng, bacani doanna Nabi Yunus supaya malomo massu, pabbura lomo. Aga doanna? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Pabbura lomo itu. Tapi ada yang lebih mujarab, ada yang lebih mujarab. Pabbura lomo paling mujarab. Niga matu metto lireng bene cantik ta? Hani Bani Sweety. Baik, romantis begitu. Iya matu ko nadapi ni sera uleng, alaki di 10 juta. Ceddi kapang 10 juta di? 20. Alaki di 10 juta. Tapaddeppe tu sideppena beneta. Tapadangi beneta, makkeda, "Sayangku, cintaku. Engka di 10 juta. Iya ko isesarki, nale tu di dottoro'e. Tapi ko dena isesarki, ojangi tu di, agi-agi memallengi." Barakka ero, insya Allah, tuli nagalakani tu alena beneta, makkeda aja moi sesar ka, magala mo kaje kedo. Mabbarakka ladde tu 10 juta, atau bisa lebih. Tapi ada yang lebih mujarab, tanya baca-baca, tanya to, tanya baca-baca, tanya to dui. Tapi, Bu, niga paling maperru ko anak? Makna atau bapakna? Makna atau bapakna? Hah? Makna? Makna atau bapakna? Bapakna karena saya ibu aja, si bapak aja. Iya, aku kak bapakna. Onro perruna, Bu, bapak e ko anak e, nappa yo ko tanna anakna, turina cilik-cilik memang ni. Iya tona rondi, napake to riolota pabbura lomo. Mabbarakka ladde ro, Pak, di pabbura lomo itu. Tapi yang lebih perhatian sebenarnya adalah orang mama. Baik, Bapak Ibu saudara yang hadir, sebelum kita berdoa, kita sungkeman dulu.